ايو جود بيبل الجود عليكم. معكم بونيس بو هيب هوب فايبريشن. حقا راني في الدار قد نقلع الماسك بنت لي نقلع الماسك لا وين كيما قال فاد فيكس قديته يقعد في الدار السيمانه ديالها ويك اند. في هذه الازمه الصعبه اللي رانا عايشينها ننصحكم فريمون تكونوا بوتان في عقلكم. ننصحكم تغسلوا يديكم لو بلو سوفون بوسيبل. دائما الجل في جيبكم. لبسوا الماسك ما تزعقوش هذا شيء ضروري. ما تمشوش صوالح بزاف سورتو في انفيرونمون ما تعرفوش. تفاداو غير هذه الفتره الجمايه والتجمعات وكاع والقصرات. تفاداو ثاني توشوا وجهكم بيدكم الا ما كانوش نقيين. ولا شفتوا رواحكم عندكم دي سيمبتوم كوم دو لا فيèvre دو لا فورت فيèvre ولا كحه رايحه سك روحوا لوبيتال. ما تخافوش on peut combattre ce virus en suivant les consignes. وحاجه تاليه سورتو بالكم على الناس اللي تبغوهم، على والديكم، على الصغار وعلى الكبار. Do it baby, do it. You have to do it. باش تكون good وباش بعد تولي good وباش نعطيكم good culture for good people. Let's go. You're on the number one. Ladies and gentlemen, I'd like to know. are you ready for start time? Okay, well, let me kind of move these things around here, you know. I keep the bombs in my basement. When I detonate, you can feel the vibration. Vibration. Follow me now, listen. The music is different here. The vibrations are different. ايو جود بيبلز، مرحبا بكم في الحصه رقم 1 تاع هيب هوب فايبريشنز، وين غادي نبارطاجي معكم لي نيوز هيب هوب كي اون في فيبري مون موند. كيما غادي نعاودكم في الحصه تاع هيب هوب فايبريشن غادي نبارطاجي معكم الصوالح اللي كان خاصكم تسمعوا بهم، الصوالح اللي كان خاصكم تسمعوهم، وسورتو لي 3 انفو اللي ركزت عليهم هذه السيمانه. اون لا 3 سيمين دو مارس. يلا Feel the vibration. Follow me now. النيوز رقم 1 تاع هذه الحصه هي جي الكترونيكا ريتن تيستيمونيال. كما راكم تشوفوا هذه سي لا بوشيت اللي تلقاها جي الكترونيكا ومكتوبه بالعربيه، شهاده مكتوبه وكاع لي تيتر ميم مكتوبين بالعربيه. وهذا سي لو تراك ليست اون عرب كا ديفوالي جي الكترونيكا سور تويتر تاعه باش يتيزي الالبوم. دايوغ اون بارلون دو برومو سا كومونسي افيك دي سيونس دو ستريمينغ يوتيوب اللي كانوا مبروشين مع جي الكترونيكا في لي باج تاعه. ils ont pu écouter l'album en streaming sur YouTube en live. ومن بعد مور ستريمينغ السيد كيما قلت لكم طلق لي بوشيت تاعه سور لي تويتر وبزاف لي تويت وين قال بلي الالبوم داراهم 40 jours et 40 nuits. ومن بعد on a eu le plaisir d'écouter quelques extraits de l'album sur la plateforme payante Tidal. سي دخلها غير لي تويت حتى le vendredi 13 سي طرطق لي 10 titres de l'album جي الكترونيكا شهاده مكتوبه. 10 titres هذا ما كان صافي كوميم 10 سنين رانا نقراو في هذا الالبوم. في لي 10 titres اللي طلقهم الكترونيكا 8 منهم كاع فيتورين جايزي. اسكو نقدروا نهضروا فريمون على الالبوم سولو؟ ما شكيتش مي اون سون فو. مام الى واحد السيت اللي سموه هيب هوب جولدن ايج شويه طنز عليهم قال لهم شغل التلميذ طلب مساعده من عند البروفيسور باش يليفرو اكسبوزي 200. راك شايف الشر ولا؟ جوستومون مستر هوف كان très en forme sur tous les 8 titres où il a participé avec des couplets de feu. Fire baby fire. سيد نفكركم باللي عنده 50 عام ومازال يقشر. دايوغ جايزي يندمج تري فاسيلمون في لونيفير تاع جي الكترونيكا اللي رايح فريمون انسبيري من لا نيشن اوف اسلام، من البلاك اكسلنس، من العقليه تاع السيد اللي سموه فراخان. ضربوا طله في جوجل على فراخان تفهموا بزاف صوالح اللي نقولهم. واللي يسمعوا الالبوم غادي يشوفوا باللي من قنت لقنت الالبوم رايح غير بسم الله الحمد لله ما شاء الله السلام عليكم. السيد ما يشهد في واحد المرسويات صافي بليزير غادي يقولوا شي وحدين بصح كي يديرها ارتيست من عندكم تقولوا خطيني منكم. بون هذه ماشي حاجه زعما سوربرونون بور جايزي يندمج فاسيلمون في لونيفير تاع جي الكترونيكا. خاطر هذا لونيفير يعرفها غاي مستر هو في الديبيو تاع لا كارير تاعه فان دي زاني 80 مع البارتنير تاعه جاز او اللي هو كان بروحه ميليتون دو لا نيشن اوف اسلام. وبروحه جايزي شحال من خطره كي يخرج برا توجور لابس واحد لاشين افيك واحد السامبول هنايا مدور فيه واحد الرقم 7 سي السامبول دي 5%. ال5%. لي 5% الموفمون هذا ينتمي للموفمون الكبير اللي هو نيشن اوف اسلام، بس جايين جابدين رواحهم شويه. دايوغ بزاف لي رابور اللي نسمعوا لهم ونسمع لهم هنايا جايين كاع اعضاء من هذا الموفمون. المهم الالبوم رايح فريمون جهد، رايح ميستيكو ريليجيو ليريكالمون كاع لي بارول جايين سوبر كونسيون هاك لي ريفيرونس وكاع. ودايوغ اون بارلون دو ميوزيك
80% de l'album il est produit par Jay Electronica lui-même. السيد خير واحد لي سون جايين فريمون كومبلكس جابهم من البعيد السيد راح فتش وكاع دون فاسون تري اوركستري تحسب روحك راك تسمع فيه الكورال. وميم السيد il a produit 80% de l'album عرض de grands noms de la production et du beatmaking. نقدروا نهضروا على يونغورو اللي شارك ديجا في الالبوم بزاف، نو اي دي اللي شارك في الالبوم تاع جاي زي 444 اون فيت جامي نعرف نطقها 4444 المهم هذاك 444. عرض السيد ثاني سويس بيت ذا الشيميست عرب ميوزيك صافي بليزير ولا. المهم انا الحاجه اللي ننصحكم بشهاده مكتوبه تاع جاي الكترونيكا هي تسمعوه شحال من مره باسكو قادر يبان شويه ثقيل في البدايه ولا بيزار، بصح من بعد سورتو دون ان بون سيستيم سون غادي vous allez apprécier la complexité et surtout الدقه في الانتاج وفي لي بارول تاع هذا الالبوم. جاي الكترونيكا شهاده مكتوبه الريتن تيستيمونيال فريمون ننصحه من عندي بانيس في هيب هوب فايبريشنز. Feel the vibration. Vibration. Deuxième info, les présidents de Semana, c'est Oxmo Puccino, l'État français lui a donné une médaille, la médaille de l'Ordre des Arts et des Lettres. Maintenant, Oxmo Puccino, vraiment, ma cache ça une reconnaissance, qui est déjà reconnue, fait le domaine hip-hop et même plus. Donc, après avoir été certifié par la street, Sid, il a été honoré par l'État français et le ministère de la Culture avec la médaille de l'officier de l'Ordre des Arts et des Lettres. Des Arts et des Lettres, Sid. L'information, déjà, que ça m'a bien fin 2019. Et puis, il y a quelques semaines, Mr. Ox, 45 ans, déroule la cérémonie Shabba au gars, les proches Aja, en tout cas quelques-uns. Et d'ailleurs, Vincent Cassel, c'est lui qui lui a remis la médaille. Vincent Cassel, frère du rappeur Rockin' Squad du groupe Assassin. Donc, regardez la récompense, jette après 25 ans de carrière, 7 albums, 5 mixtapes, ou surtout c'est les textes vraiment qui sont restés dans l'histoire du hip-hop et même plus. C'est écrit que c'est حكاية ويرابيها يدخلك في film direct. Les détails, les personnages, l'ambiance, le gars il est vraiment très très fort pour le storytelling. Il a mis tout le monde d'accord, الناس اللي يبغوا الراب واللي ما يبغوش الراب. Abdoulaye Diarra, هذا هو اسمه الحقيقي, il est considéré comme l'une des plus belles plumes de la chanson française. Et oui, faites rap, c'est تخلف la chanson française. Mais قبل هذا الشيء نتفكروا surtout les freestyles تاعه في الميليو des années 90 مع la clique Time Bomb اللي كان فيها le duo Booba Ali, Lunatic, X-Men وبزاف les autres rappeurs. وبزاف يعقلوا على la bombe تاعه والكليب Mama Lova اللي خرجت في la compile Sadil de DJ Keops, le DJ de I Am. Ça c'était en 97 et puis en 98 c'est Jab l'album الاول تاعه اللي direct ولا classique du hip-hop français et du hip-hop en général, Opéra Puccino. D'où je vais avoir justement Opéra Puccino, c'est un bijou cet album. En tout cas, Oaks, Psahtek Khouya, légende du rap vivant. Feel the vibration. انا كي كنت نسولفي في انترنت نفوت في لو فيل حتى جات التصويره قلت سي بون كندريك لامار راجع اون بلوس السيد راه يقول لنا بلي عنده فيتورينغ مع لو ليجوندير ماس. En plus, il y a quelques jours, السيد فاصا كاع لي فوتو تاعه في الكونت انستغرام كلشي disparu. Et puis rien. انا قلت سي بون سي ان تروك على كندريك لامار السيد غادي يبدا يتيزي في الالبوم تاعه وغادي يخرج لنا حاجه زربي. C'est depuis 2018 et la bande originale du film Black Panther, Wakanda. Wakanda. Ou même il a proposé l'album très très puissant et très original, je cite l'album Ben. L'album Ben est vraiment formidable, ma chère question t'as les sons, les titres ou les featuring ou le rap ou gars, c'est surtout le concept de l'album, les messages qui sont cachés, les fans hebelou, la pochette, étudiaouha, analyseuha, les titres, قراوهم بالمقلوب, c'est une édition limitée. Donc avec tout ça, on pouvait attendre encore longtemps pour un album de Kendrick Lamar. Qarana et puis pof sur son Instagram 3 nouvelles photos avec un logo assez bizarre, une description jdida تحت الاسم تاعه اللي يقول les fondateurs de PG Lang, société de service. وهنا نفهموا كاع le génie de Mr. K. Dot. Mais la société à Dave Free, ils ont lancé un truc assez nouveau, assez bizarre. On voit que comme Dave Free, c'est l'ancien président du label Top Dog, les quitta en octobre 2019. Hadi la campagne de communication, la campagne de lancement de cette nouvelle société, elle a commencé à un journal qui fait PG Lang
هي العفسه كندريك ولا سوسيتي تاعها ils ont acheté 2 double pages في الجورنال LA Times باش يديروا شويه حس صار لها كيما انا بو باني سواد ونروح نكري زوج اوراق مزدوجه 2 double pages في الجورنال كوتيديان دورون ولا واحد اخر راك متخيل. Et puis les sites internet pidgeylang.com وين يخرج لنا un texte qui se part très vite pour ne laisser apparaître que la communauté تاعنا parle plusieurs langues et casse les formats, nous sommes des créateurs. علامة استفهام. تحت هذا le texte, il y a une vidéo réalisée par David Free lui-même, l'associé تاع K-Dot. Une très belle vidéo, j'aime beaucoup la réalisation, très esthétique. نقدر نشوفوا فيها le rappeur Baby Kim et la chanteuse Georgia Smith. Et même la musique de ce petit court-métrage, نقدر نعيطوا لها كيما هكا ولا spot publicitaire, elle est faite par le saxophoniste Kamasi Washington. المهم باش نلخصوا هذه l'affaire, Kendrick Lamar مع la société David Free, ils vont lancer une sorte de nouvelle plateforme qui va donner l'opportunité à des créateurs اللي يهضروا لغات مختلفة باش يبروبوزوا الكونتوني تاعهم, musique, vidéo, podcast وما على بالنا شي ثاني. En tout cas, affaire à suivre. Feel the vibration. Vibration. نواصلوا هذا البودكاست فيديو تاع هيب هوب فايبريشن بالصوالح اللي كان خاصكم تعرفوهم وسيرتو الصوالح اللي كان خاصكم تسمعوهم. وجوستومون ما تنسوش باللي الصوالح اللي خاصكم تسمعوهم vu que ما قادش ندير هنايا vraiment de la musique pour une affaire de droit d'auteur et de respect du travail des artistes. ما تنسوش تسمعوا sur ma chaîne Mixcloud le podcast audio de Hip Hop Vibration اللي يتبع هذه الحصه. في البودكاست اوديو راني بارطاجيت معكم 10 تيتر, مي هنا غادي نهضر على 3 انفو اسونسيالمون. The music is different here. The vibrations are different. Vibrations are different. رقم 1, l'album qu'il fallait écouter absolument, sorti le 21 février, l'album d'Allegory de Royce the 5'9". L'album d'Allegory qui a une thématique très très marquée sur l'histoire des Noirs aux États-Unis, qui fait Lèche. C'est aussi un album où il parle beaucoup de motivation et surtout ce qu'il faut faire dans la vie, dans la musique pour mieux s'unir, mieux travailler ensemble et mieux avancer. خاطر السيد il a fait beaucoup pour les autres artistes, كتب لهم بزاف اغنيات اللي ولاو دي هيت من بعد, والسيد vraiment il a eu un parcours un peu difficile, راك تعرف la vie privée un petit peu aussi, il parle très facilement de sa période où il était alcoolique et là il revient vraiment sain, fort, très motivé, inspiré et inspirant ce bonhomme. أنا ندي لقطة غير تاع لو تيتر I don't age وين يقول You are what you eat but I never ate goat. En français يقول لك tu es ce que tu manges. Tu es ce que tu manges, mais moi je n'ai jamais mangé de légende vivante. The music is different here. The vibrations are different. Vibrations are different. اللي كان خاصكم تسمعوا هذه السيمانه ثاني سي لو نوفيل البوم دو كلير سول Forces with You. Donc les 4 MC de Détroit nous délivrent un 10 titres vraiment concentré تاع boom bap, للناس اللي يبغوا les passe-passe rapides, la technique, le flow. Très très bon album à écouter dans la voiture. طلع الفوليوم l'artiste. The music is different here. The vibrations are different. Vibrations are different. Et puis الحاجة الثانية اللي كان خاصكم تركزوا عليها هذه السيمانة سي l'album de DJ K-Slay et plus exactement le single اللي عرض فيه Bun B, le représentant du South, اللي عرض فيه Jadakiss du groupe The Lox et surtout une grande surprise اللي بغينا نعرفوا فيها عرض Queen Latifah. À l'âge de 50 ans مازال مدام Queen Latifah تقشر وتعطي طريحة فوق البيت. Le track sur l'album de DJ K-Slay qui s'appelle Living Legends à écouter absolument, et on finit par un petit hommage à Queen Latifah, Madame Queen Latifah, qui rappe depuis fin des années 80 avec ses petites vidéos. Les comptes la page Facebook à Dramatique, abonnez-vous, c'est du très bon contenu aussi. Just another day.